Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanıyım. Muammer Çıldır. Evet. Bu yaylalardaki üretimleri senelerdir biz yapmaktayız. Orman işçiliklerini. Fakat bu şeflik Düzce'de olduğundan bizim bağlılığımız Balıklı şefliği Düzce Orman Gölyaka Müdürlüğü'nde olduğundan müdürümüz tahsisli olaraktan bizim damgalı olan yerlerimizi, bölmelerimizi müteahhite vermiştir. Yani şu anda köylü işsiz, iş bekliyor. Biz böyle damgamızı yaptık. 62 nolu bölmenin damgasını yaptık. 2016'nın Kasım ayından bu yana işsiziz. İlgili makamlara duyurulmasını istiyoruz yani biz bunu. Köylülerle nöbetteyiz. Şu anda bekliyoruz. Kestirmek istemiyor köylüler. Başkan zaten biz orman işletmesine çalışmak istiyoruz. Hiçbir zaman her şeyi göze almışızdır. Evet. Müteahhitinden çalışmak istemiyoruz. 5 lira aşağı olsun biz orman işletmesinden çalışmak istiyoruz. Kooperatifte olaraktan, üyeler olaraktan, köy olaraktan kimse tahsisli olaraktan ya da herhangi bir şekilde müteahhite dikili kesim yapmak istemiyor. Yani herkes işletme, en garantilisi işletme. Çünkü neden? Biz dikili verdiğimiz zaman müteahhitte çıkacak sorunlar olabilir. Parayı alamayabiliriz. Karacasu Mandıra sakinlerinden Cemalettin Şen. Düzce Orman İşletmesi kooperatifin haberi yokken müteahhite ormanı vermiş. 2017 yılında biz senelerden beri biz burayı keseriz. 2017 yılında ise hiç daha 5 kuruşluk bir iş yapamadık. Biz burayı bekliyoruz. Bayram geliyor, çoluğumuza çocuğumuza hiçbir şey alamadık. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, biz her şeyi göze almışız, bu ormanı hiç kimseye kestirmeyiz. Ama bir kişi gider, ama 5 kişi gider, biz bu ormanı kestirmeyiz hiç kimseye. Yani cesareti olan gelsin kessin. Bizim Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız köylüyü tuttuğu sürece hiç kimse bu ormanı kesemez. İşletme müdürü gayri, müdür mü, şef mi neyse bu ormanları müteahhitlere peşkeş çekiyorlar. Biz kestirmeyiz. İsterse gelsinler kessinler yani. Ben Karacasu Mandıra Mahalle Muhtarı Mustafa Çelikan. Bu ormanlar benim bildiğim bileli yıllardan beri hep sınır ihtilafı, hep bölmeler, hep projeler. Bu Balıklı Orman İşletmesi, Balıklı'daki orman işlerinin bizim hudutlardan olan şeylerin müdürü tarafında olsa bu sıkıntının olmayacağını ben bu sıkıntı Balıklı Gölyaka İşletme Müdürlüğü'nde olduğundan taraflı hareket ediyor. Bizim bu müdürü tarafını bizim köyümüz, mahallemiz, daha başka köylerimizden bundan mağdur oluyor. Şu anda nöbet mi tutuyorsunuz burada? Biz burada nöbet tutuyoruz. Bu kooperatifimizin haberi olmadan tahsis yapılmış. Kooperatifin rızası olmadan sözleşme falan hiçbir şey yok. Biz onun için bu üretimi Orman İşletme Müdürlüğü'ne yapmak istiyoruz. 5 gün 10 lira açık olsun. Çalışmayı ormana yapmak istiyoruz. Bundan da gurur duyuyoruz. Yani sizin haberiniz olmadan sözleşme yapılmış. Sözleşme falan yapılmadı kooperatiften. Sözleşme yapılmadan da biz bunu kesmek istemiyoruz yani. Bizim rızamız alınmadan müteahhide verilmiş. Başladık. Karacasu Mandıra Köyü kooperatif üyelerinden kazancımız hep ormandan olduğundan dolayı biz yıllardır ormanları korumuşuz. Ama buradaki şeflik müdürlük, Gölyaka İşletme Müdürlüğü'nde olduğu için 150 kilometre mesafe olduğu için takibi zor. Bizim de haberimiz olmadan Gölyaka İşletme Müdürlüğü müteahhitlere buraları tahsisli olarak ihalesiz biz işletmeye kesmek istememize rağmen bu hala müteahhitlere veriliyor. Vatandaş köylü olarak müteahhitlerle çalışmak istenmiyor. Devlete çalışmak isteniyor. Fiyatı önemli değil. Orman işletmesiyle müdürlüklere, bölge müdürlüğüne bunlar iletilmesine rağmen sonuca ulaşılamadı. Köylü olarak da vatandaş şu anda burada bir haftadır nöbet tutmakta ve tutmaya devam edeceğini söylüyor. Bu konuyla ilgili sorunlar ileride daha ileri sosyal olaylar olacağını görüldüğü için yukarıdaki bakanlıktaki
Başbakanlıktaki bu işi çözecek kişilere sesleniyoruz burada. Cumhurbaşkanımızın zaten orman köylüsüyle ilgili orman köylüsünün her hakkını zayi olmayacağını söylemesine rağmen bu bölge müdürlüğü ve işletme müdürlüğü buna uymamaktadır. Bunu başbakanımıza, cumhurbaşkanımıza duyurmak istiyoruz. Yakamadın mı? Hadi ağalar hadi. Evet, köylüler müteahhitin bu satışını iptal ettiresiye kadar nöbet tutmaya devam edecekler. Müteahhit çalışmayacak burada yani. Ateşi de yakalım da. Sen silahla ya öne. Bana bekleyeceksin. Ha. Konuşacak şey tamam. Ben anlamam konuşmayı için. Siyaset işi bana göre değil. Karacasu Köyü Kooperatif'in üyesiyim. Biz köylüler olarak da geçimimizi ormandan sağlamaktayız. Biz müteahhitlere orman işletmesinden mal verilmesini istemiyoruz. Bu köyümün halkı ormanda bu yağmura, yıldırım, şimşeğe karşı bu maktayı müteahhitlere kestirmemek için elinden geleni yapacak. Vurgunluk mu, kırgınlık mı her şey yapılacak. Bu köylümden de bu desteği bu kooperatif başkanım aldığı sürece de müteahhit burayı bu maktayı kesimini yapamayacak. Yetkililere, devletimize hepsine duyurulur. Abi. Yıllık yapıyorum ormanda çalışmaya. Öyle mi? Yok, senin balta vuruşun falan. Ben o tarafa gelme. Ben de konuşayım. Hadi. Başla. 3 aydır hiç bekliyoruz. Allah'ım ben biliyorum. Allah'ım biz kesim yapacağız. Müteahhide vermiyoruz. 3 aydır kesim bekliyoruz. Devlet, millet, herkes bizi duyuyor. Vatandaşlar da duysun bizi. Amin. Yağmurda, çamurda bekliyoruz burada. Motorlarla çıktık. Sırt çantalarımız var. Bu iş çözülsün. Çözülene kadar buradayız. Ya Rabbim, büyük Allah'ım. Geliyor. Vatandaşa gel, büyük vatandaş. Bak. Yazmasını da köyde yazarız. Buradan Düzce İşletme Müdürümüze, Bolu Bölge Müdürümüze, Orman Bakan Yardımcımıza, Orman Bakanımıza, Başbakanımıza sesleniyorum. Burada kimsenin burnu kanamadan bu işin çözülmesini istiyoruz. Gerekli yerlere dilekçelerimizi verdik, başvurularımızı yaptık ama şu ana kadar hiçbir yerden netice alamadık. Yani burada illa birilerinin başının belaya girmesi gerekmez. Bir kan dökülmeden, bir kimsenin başı ağrımadan bu işi çözmelerini bekliyoruz.